Tomás, cierra. 3. Hola amigos youtuberillos, aquí en vuestros Bolsillos. Aquí estamos con un nuevo video de nuestros nuevos efectos. Aquí lo estamos escribiendo, ¿ven? Ahí. Bueno, con un nuevo video de nuevos efectos. Con este video probaremos nuestros nuevos efectos. Y ahora, aplausos. Seguiremos haciendo efectos. Dejaré mi cara quieta porque todavía no los vi muy bien a todos los efectos y sigo con el efecto stop. Y no hay ningún efecto. Y no hay ningún efecto que sea efecto stop. Entonces ya no voy a decir todo eso. Voy a seguir quieto entonces. Bueno, este video durará 1 minuto 30 segundos más o menos. Estamos esperando. Despertate, la concha de tu hermana. Bueno. No hacía falta la concha de tu hermana, pero bueno. 3, 2, 1. ¡Ha terminado este vídeo! ¡Chau, chau! Le mandamos un saludo a Tiago BJ.